Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Temaşevanê hêja. Soza me bi we re xelekek nih ji bernama me rûniştinin ji bo Qur'ana pîroz li gel bişkokekî. Bi me re yê li vê xelekê mêvanê me em wî bi we naskirin bidin. Selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Navê te çi ye? Ezîz. Ezîz. Ezîz emrê te çi qas e? 13 sal. 13 sal. Tu li kû de elimî Qur'anê? Camiyê. Camiyê. Tê çi ji me re bixwîne ji Qur'ana pîroz? Sûret Nebe. Sûret Nebe kerem bike. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما تساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. صدق الله العظيم. Saet xweş Ezîz. Xweş bû dengê te. Temaşevanê hêja em hêvî dikin zarokên me yê misilmana tev de Qur'ana Kerîm ezber bikin û bin ji hifazê Qur'anê û hetanî xelekek me yê bê em hêvî dikin hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.